bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo, omoitongo Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakirembereria ankio mbokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakirembereria ankio mbokie buya. Gaki mochori bw'abarogi ninyeigwete okwo bono. Yaani isaboka ndi omotu ng'ebe ekebeti kwani niye nagotire kinde omwana nki ekebeti. Nki rende naimokia korwa nyomba nki nasokire. Ninde noko ninde ne chinguru chia okoirana mpaka rogoro aria sure nki kebono ah. Tiga ase engencho nomogeni are, toronche? Nomogeni are teritakeirwe tuna intwe toorokie chimbu chimbe gochia ase Bono are. ekero omonto are omogeni akorokia etabia eng'ana eye. Nabo agoika Mapema, achenche, mapema. nabo agoika achenche. Tarabwata iko korwa ache oyo nomotinyi okarenge, oyo gose nomotinyi okane. Bono Oyo naki nomogeni, otaete? oyo nomogeni. Bono naki otaete? Inche ndoche ng'a tiga toramoa chingaki ndateme komokwanera. Omanyete naende bono chi Chingaki chiakia okomoa mpaka Eh, eh. ekero aikere ase aikire. Naende bono ere iga, onye negasi, ntakeire narue mapema, nteme koramokwana koramokwana, torore gose ng'a. Ngaki ki okomoa? Eh? Aye omanyete bono ngokorire gosoa nyaro. Inche na gokobekera amariogo gosoa nyaro bono inche rende tete ogochi kogokonya. Naende ngaki ki ogochi komoa? Yaani omanyete nomogeni. Rente ngotebie iga, Nyamusi tari agoseretie, Nyamusi nomonto morusetie aa. Bono aye oche onde ingote estori ng'ora. Mbogete gotamera tari lakini kora iga, mosubati, marogoba entwani eria yane enene nkoenyenya ande. Oche torore gose nekebwato ngokwania omanyete nosigete enyama sana. Togosa gocha marogoba. Eh? Nogokora tata? Eh? Aye, naye ngokwanera ki? Konya gwaku na monto otari moijo, inki okong'akera ase engire? Aye tikondigia ore buya. Eh? Baba, naki orosarosete iga. Ng'ere esengo ng'ai omwana oye achete agateba gwachete enchiti ere. Namang'ana amange, noche ebituma ebiao biakinire. Ya mira aba enyoni chiagete otakuna chiri chiachakire korwa bono iga ndoche. Iga bono ng'ere ense bono gwachete. Nare enga aye goika echire gose enkana iga akonya kobwata gwachire, na inche mokani ng'a maene naye korora mwana oyo iga, omwaka rieta igo ogachete kare kare kare. Naye kobwata mwana. So, Ntwachire togatwara eriomana rike igo nomokwano oyo omenyete mwaye, nkarua ki, omokwano oyo ong'ichete, nkomotebia some issues ebinto bire bia bia happenire, ebi ntanyare goshare na monto onde oche ng'a nemiujiza gete. So nari nkomonyora, ekero nkomo explaineria nkomotebia ng'a yaya ere iga ere iga ere iga. Agachaka koba nomonto oria oko suspect ng'a labda nkomotebia ebinto gete ng'a mbe barimo onyuete amaru, ng'a ne chinyasore nachakire konywa. Naende ngochia koerengereria ng'a inche buna nakinire nanya konywa sore. Omanyete nogokwa? Yes, nanya konywa sore. Naende egento kende inche buna nakinire, timaeti gento buna amaru. Egento nkeiyo kiangechirie ense eye buna omonkwana oria ogoteba ng'a nenyasore nanywete, gose ng'a namaru nare koigwa. Igo mbuya kwarenge kabisa, Yes, mbuya I kwarenge was kabisa. right, Eh. narenge buya pi. Bono ogasiera So, okogenderera gaki. omanyete naende ah, nagotebia iga, ekero omonto nakomenyia, eh, nonya ekero omonto agokomenya mwaye, tari lasima onye kogotebia omonto ng'a nkomenyeti mwane igaa, ochie gokorera gose naki, eh, intwe buna tore igaa. Nabanto nomonto okonyete of course nomonto okorerete amaya tingokana but naye ekero agontebia ng'a Sauli ankonyete bono yaani abwate chinguru chiogontebia buna ataiyo. Igo ogoteba obe ase engaki yonsi mwakemenya Tanya Tanya ango tanya kogosera. tanya kongosera pi tanya ko amatuko ande ago are gocha gatindete. Omoitongo. Ogotwakera esimi ogontebia, Mama, eng'ombe nayenyorire roche aria ebetire emeyio. Komoranche ekenyoro, eke negento ekebe mogikerie. Naki naende mwakora iga karantini gesima ekaunti ya Nyamira eng'ombe ere sagare nki mwanyeboria ase okonyebeta emeyio na goika konyerusia amara. Ase entunda ende naende abaonchoreria korwa ase echiiro ya Daraja mbiri mbirero bare magega y'omorero ekebembe rigwateka obotuko bw'ogokiarerana na koirera ebinto bie chimilioni bie chibesa koyia. I applied an ID on January and it's now almost uh, 4 months to and I've not gotten the ID. Borokigwa bagochia gosoa ase chikoleji amo ne chiunivasiti mbirero bare kobwatekana nokunyora kw'ebibande biabo na batachi konyora eloni eria ya Elba. Omoitongo. Tari tenya go tenya gotwara stress mono naki bono origana. Mento ngogoakana. Eh? Ngorwana tore nse iga. Aya bono aa kera rituko nebe ne nomochege. Nki giakoreta? Ende ngiotesi. Ng'ina. Kwaba omopore, omanyete last time nkwatamete mpaka ngasinywa inki inki ogotamera? Eh? Ndigwatamerete riria ngokomerana naye aria, omanye gotama omanye gontiga ng'a abwo? Eh? Tindeti gokwanera amang'ana ayio, karue asende. Inki ekebe bono ki nagotebetie ng'aki? Ogokanda engundo y'omogongo. Baba. Ochie kore ochie gokwera ase ogokwera Eh? gose. By the way, gocha korwa rituko riria ontigete, tinarara. Oche nabogete kemambia, mpaka kwerende aria ase nagotebetie bogesero, nonya nkorwa, rimi riria kemambia, eh, nonya nkorwa saii, mosio orime taratoka. Gose igoro yane komanya. Eh? Korwa ase inde. Naki ore chindobo baba twaigwana na omanyete togokonyana egento okorwa ng'aki Atoke Helping tatoka. ichiata I told you, naende tindi koirora. Atoke tatoka, that's none of my business. Eng'ina yakombera igo gaki omanyete egento togokonyana omanyete naonchokananire omogaka gocha goonchokana na ase omogaka oroche koboka ekemambia korigia omonto nagosori narosire baba eh, kwaye kwamoigwerera ande nagotomete oo oteme goaka eripoti ande onsi iga kwarorire omwana oyio ande onsi. Naki nagotebia. Eh? Ng'ina yanya koba estyle eyio naki bono ore iga aya. Omonto oyio obwate amagoro? Eh? Anyway. Ndeti komanya ogositwera nere. Narorekane naki egento nere kare. Kwebeke bete. Nasire gwaka esabu ntire mpaka ruguru aria narure nkorosa. Naende already narosa. Okorosa twebwataraneti gose Aye. Eh? Nki okorosa ng'aki okweba stress kwaba Timanyeti. Karanga besa ng'eme. Nkweminche. Eh? Irora ng'o gwakwana nino? Nate karanga besa emi. Motwe ombuya ore. Eh? Bono okogosaba emi nere ogonto yobobe omotwe one mbuya. Ase nokorigia omwana na omotwe ombuya ore. Bono kwarenche timbwati. Nkweminche, inche, nkwemi, bono gwabuna ng'o? Igo naki otenenete para ogosaba, okomanya otige otigete ekebeti nyomba alafu kobwate chibesa chia gotosaba chibesa iga, eke nakio ore para? Aya, tiga koroga obongo noigwete? Takonda. Eh? Takonda. Bono inki orakore? Oria ngosiba are. Ngosiba are. Are gocha gatindete, naminyoka mpaka namorusia ebikoroto namosabusia, namosibia, namosigete yaani yaani amasikani aro nimoete aro ntari kwendereria. Mpaka rende akagwa emetaro ime embura ekamachi komoita, nkarwa ase narenge. Kare kominyoka akomonyora omogekoino, kare komoira, kamobereka mpaka nyomba. Kare koinyora, kare koinyora. So, ekero nkorealize, ekero nkomo explain nimotebie ng'a nkere iga na iga na iga na iga, ekero agochaka kondama, that is the time narese ng'a omonto oyo, tarochi maya ngomokorera. Inche konya ting'io mwaye. Bono okeminchera nigo nare. Konya ting'io mwaye, inche ndo inde inde bwa omosani one getabo. Ogokwana gete ogochia ondoserie ondoserie esukuma ase obwane nasimegete aye. Bono nigo ogasuka atambe korwa abwo agokorigia ekenyoro gionsi atakonyora bakacha Naye ngigwete ngondigia are, naye ngigwete ngondigia are, but ntaete koramotesa. Because ntaete koramotesa aramonyane naki tari takogosera omonto otari komogosera. Namaene buna agontebia buna twanyora ng'a mokaye taiyo agakwete. Ase bono tanya koigwa omokwana oyo. Bono kore serikali. So, omonkwana oria nko mokaye taiyo. Mokaye taiyo, mokaye iga akwete nang'eresete estory eye. Tomonyorete iga? Agantebia ng'a mokaye iga akwete achete koibora, egaika epati embe, esubati oye agasira. Igo bono nore kare iga esituation namonyorete, nonya na ekero nachete oo entang'ani, tarenge iga, naende bono ochakire komorora. Omongwana oria iga arenge omoke. Bono muri korende mwaragera more bare tori komorugera rende. Yes. So, nonya na enyomba ang'ete na eya bamura omwabo osirete, abwo noo omanyete. Ndakoboria mwana oyo, abwo nese omanyete ase gwachete ogachia korigia Noroche ere omorembe noro ororo gose okoirana namenye nabana bamino nka. Gose nkanse ime, aa noiboire. Nabatebie morende nonya ere iga yonsi, aye bangoche orebeke kanyomba noe korarente banto nigo. But bono eshida ase ere uncle, nabere ginkorora ebinto gete ase omonwa bwane, timanyeti ng'a echisauti, chisauti nchire chiko chikonya gonchanda, chisauti nchire chigonchanda sana. Chisauti nchire nyigwete, eki nakio egento kegerete ritang'ani tominyoka tiri anke enyancha. Nari ritang'ani. Chisauti nchire chigonchanda korwa emete nasimegete ekero nachete abwo, chisauti chika chikanyobera chikanyobera ng'a senga omwana one, senga omwana one, senga omwana one. Kai. Ekero okumia ng'a akwanie, chisauti echi nechiane. Chigokwana mono oyo okoigwa ko Senke. amato ao. Eh. Tosa kweba kwasimora kabere chibesa echinde. Kiango tei, tobwati mbwati besa. My friend inche nomonto ndagwake naende ngwakane. Besa ki obwate omonto omotaka? Eh, ne- Nogosomerera emi. Natiga ekebeti nyomba. Ah, kwatiga ekebeti nyomba aye. Goteki naki okonya goetana naye gosaba abanto chibesa ng'a ngokonye ime. Bono kwanza aye mbesa ki obwate surely? Tiango tai kera omonto nabwate emechando yaye agwetera. Emechando yao nonyemanyete na eyane ninyemanyete onde taiyo ore Mechando perfect. ki ogwetera omonto obwenerete gochandeka ninche? My friend nonye ne etajiri nabo egefunguo keramobore achie gosaba esindani omotaka. Egoti ekobutoka esinda ekobutoka ekefunguo arunde bwa omotaka gosaba esindani asonere egoti. So ekero nkogosaba emi. Obwate omonwa omwansu eh, sugwena konya ogotera koria oyonde aterete omonto oyosungusia. Kwanza, eh, obwate omonwa omwansu, ogosanuka amang'ana amaya amaya amaya. Inche baba notema kondoga tingokwamia, inche! Indaiti mi yao, karua ase inde, yandosire. Toka hapa. Bono nonye omonto ogosaba obokonyi, agosaba ne chinguru. Nataka karua. Nontogore mase. Omanyete nkorwana tore. Karua ase inde. Okay. Karua! Chandeka. Karua ase inde. Rigia abaisi bakoemi, teri inche. Inche nomogaka omonene sana, osabe emiga. Onontono, katumani, ontogori. Gotwera amato gose nomonto omoriri, karabere iga abwo, kanyerera ng'emi. Nong'ana eye emio. Nonya okare kobiara esabuni twasiberia chianga gose ekebeti twachiera echiro. Anga gosoma oria omosacha akwere. Omosacha one ngosoma aka ngosomera agakare ase akare sawa. I remember nchiete oo, nchiete korora ebituma mbire nasimegete gati kabere ase to ase emete korwa korwa side. Nari nkare koigwa riria naikire iga nkare korigereria nakora ebituma ebi ntagete gochokana na emete ndore emete naki ere, nari nkoigwa esauti echicha gocha. Esauti ere ya omokungu? Esauti neye ya omokungu, senga omwana. Senge omwana one, inki gwachandekera? Senge, senge! Ekerorio inki kiao? Ninki eke? Oya nyoko nakorendete, nyoko nakorendete rende sauti Lakini rende eh? akondenda ne Togende ng'a ase ng'a senge omwana one, igo naroche ng'a nogachandegete, bono nkogokora ogokuneka akare, ne chingoba chiaye tobasa gochandeka mono. Are you sure ng'a ne Nabere esauti igo. ne esauti ya mama mama? Nkare nkakoyeigwera. Nanyigure rimo. Egento eke nakio kengosete baka bono iga nde iga naki gekoera ndokire ebarimo, ankoyia andogete ebarimo because y'esauti eye. Nomonto omonene ore nigo tokonyara kong'ainereria. Gento gokwana nigo kebwate ekemanyererio igoro ya Yaani yaye. nge experience esauti gete ntambe kobua ase omotwe one. Bono Mpaka goikera nonye iga. bono iga estroke neng'agete bado tindaba buya nonye Goikera Nigo narakoigwera iga, naki ogete obongo boria bore ne chiakili ebonto. Mwairire? Eh, chibesa nchire chire esimi mantete korusia nokonya. Ninde chibesa? Sawa sawa. Tinkorusia rende. Nimbwaterete chinamba motwe. Nyasaye nomuya. Naki ore lakini. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.